Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 19, a neu 9 pan 15 ciang. Ken kong gen in ah, a kip lo leitung hauhnate tawh lawm na ngah nadingun na zang un. Tua hileh tua hauhnate a bei ciangin tawntung innpi ah note hong dawn ding uh hi. Thu neute tungah a citak mi in thu liante tungah zong citak hi. Thu neute tungah a muanhuai lo mite in thu liante tungah a muanhuai kei ding hi. Tua ahi ciangin leitung hauhna tungah na citak kei unla, hauhna taktak a kem dingin kua in note hong muang ding ahi hiam? Midang khatpeuh neihsa tungah na citak kei uh leh note ading neihsa kua in hong pia ding ahi hiam? Kuamah in to nihna semkhawm thei lo hi. Bang hang hiam cihleh amah in khat mudahin khat a it ding hi. Khat belin khat a simmawh ding hi. Note in Pasian na le leitung hauhna na semkhawm thei kei ding uh hi, ci-in a gen hi. Sum ip lah Pharisee-te in hih thu a zak uh ciangin Jesu a zahpih uh hi. Tua ahi ciangin Jesu in amaute kiangah, note in mite mai-ah kidiktangsak uh hangin Pasian in na lungsim uh a thei hi. Bang hang hiam cihleh mite in manpha a sak mahmah nate Pasian muhna ah a kihuai hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.